los poetas podemos combinar los colores con todos los elementos de la naturaleza y al final combinarlo con el amor. Para todos ustedes y todas las que vinieron, Yauti, azul. Yauti Huescatlan, la Paltihuatli, Timoyehuilia, que el Namiquilisti Chopagua, Nirotapachos Neki, y Camochopagua Tlaquel, Hijo Migmatis, Hueyi Paquilis Nochipa, Yauti Quilhuican, Nochipa Tlayowa, Patlani no Teyoliki, Amoteocahli, Rowan Kineki, Shani Yacuahli, Nahualtzopeli, Ipagnochi, Citlali, Yauti Cualteti, Huellas Yanahnahuitia, Huescatan, la Soslalisti, Nochipa, la Soslalisti, Icayoloti, Nitlacuica, Chotlazohli, Guajuau, Quinal, Yanotlacayo, Yauti Millana, Ahmanalistli, Xcuahli, Titlacha, la Soslalisti, Nochipa, la Xtlahuilistli, Nictemiki Moguan, Cuaquixnicmati, Ahmantlayoa, Yanqueguamik.